Hello friends. Okay, so we were discussing about introduction to trigonometry and we have discussed 13 questions, okay, based on the concept of the ratio, the value of trigonometric ratio of some standard angles, okay. So let us now move to the next question, that is question number 14. Question number 14 also is an example of the same concept that we are studying, okay, but it's a bit tricky compared to the previous questions that we have solved. So let us solve question number 14. It says if sine of a minus b is equals to 1 upon 2 and cos of a plus b is equals to 1 upon 2, where a plus b is between 0 degree and 90 degree. A plus b is greater than 0 degree but less than or equal to 90 degrees. Okay, so you need to understand all the symbols, all the notations that we are using in the questions. And it says a is greater than b. Okay, so sum of two angles, a and b are two angles, and the sum of two angles is given as more than 0 degree but less than or equal to 90 degrees. Where angle A is greater than angle B, find A and B. Okay, so our task is to determine the value of A and B. So let us first write the conditions that are given in the question. Question number 14, the values, the conditions are given as sine of A minus B is equals to half. Okay, so A minus B also represents an angle. Since A is an angle and B is an angle, so the difference of two angle will give you again an angle. For example, if I subtract, let us say 60 degree and 30 degree, okay, or 60 degree and 40 degree. So 60 degree minus 40 degree will give you 20 degrees. So an angle minus an angle will again give you an angle. So it is something sine of angle and the angle is A minus B. Similarly, the cos of A plus B, cos of A plus B is given as 1 upon 2 again. So since A is an angle, B is an angle, so A plus B is again an angle and the sum of two angles will give you an angle only. So cos of some angle is equals to half, okay. And it says that A plus B, now try to understand this condition, A plus B is greater than 0 degree but less than or equal to 90 degrees. Okay, so A plus B cannot be equal to 0 degree. A plus B can never be equal to 0 degree, but it can be equal to 90 degree or less than 90 degree. A plus B cannot be greater than 90 degree. Now what conclusion can you draw from this condition? Since sum of two angles A plus B is less than 90 degree, then definitely I can say A and B are acute angles. Okay, this condition implies that A and B are acute angles because sum of two angles, दो एंगल्स का सम ही जब 90 डिग्री से छोटा है या 90 डिग्री के बराबर है, सो एनी ऑफ द एंगल कैन नॉट बी इक्वल टू और कैन नॉट बी ग्रेटर देन 90 डिग्री. ओके, कोई भी एक एंगल 90 डिग्री से बड़ा पॉसिबल नहीं है. ए और बी दोनों ही एंगल कैसे होंगे? 90 डिग्री से छोटे. दैट्स व्हाई बोथ आर एक्यूट एंगल. द नेक्स्ट कंडीशन गिवन इज ए इज ग्रेटर देन बी. So the next condition is that A is always greater than B. तो एंगल A जो है वो एंगल B से बड़ा है ऐसा हमें मानना है. Okay. Now the condition given says that sine of A minus B is half, cos of A plus B is also half, and we need to find the value of A and B. This is our task, to determine the value of A and B. So I need to determine the two angles. Now for that
let us understand these two conditions, let us apply these two conditions, let us manipulate these conditions to obtain some reasonable result which will help us to determine the values. So I can see that sine of some angle, a minus b is an angle. So what I can consider is, let a minus b is equals to c. What I can consider is, let a minus b is equals to c. C is what? C is again an angle. So from this condition, sine of a minus b is half. I can write sine of angle c is equals to half. Okay, I can write sine of angle c is equals to half instead of angle a minus b. Now if sine of some angle is equals to half, then what is that angle? We have discussed in the trigonometric ratios that each and every trigonometric ratio has a unique value. That's why मैं कह सकता हूं कि sin of angle c अगर हाफ के बराबर है तो एंगल c का कुछ ऐसा वैल्यू है जिसका साइन करते से ही कितना आता है? हाफ. ओके, सो फ्रॉम टेबल यू कैन ऑब्जर्व कि साइन ऑफ थीटा हाफ कहां पे आता है. यू कैन सी दैट साइन थीटा is equals to half only when theta is equals to 30 degrees. Try to analyze this condition. Sin theta half तभी होगा जब theta 30 डिग्री के बराबर होगा. So what does this mean? अगर sin of angle C half है तो I can say from this condition that C is definitely equals to 30 degrees. So angle C कितना हो गया? 30 degrees. Now angle C is equals to 30 and what is C? C is angle A minus B. Now since you can see A and A minus B is an angle, A minus B एक angle है. Now A minus B की वैल्यू पॉजिटिव होगी या नेगेटिव, ये कैसे डिसाइड करें? एंगल A माइनस B, क्योंकि अगर एंगल A बड़ा हुआ तो A माइनस B पॉजिटिव होगा, एंगल B बड़ा हुआ तो A माइनस B नेगेटिव होगा. लेकिन हमें क्वेश्चन में स्पेसिफिकली गिवन है कि A हमेशा B से बड़ा होगा. दैट्स व्हाई आई कैन से एंगल C 30 डिग्री है, सो डेफिनेटली इट एम्प्लाइज A माइनस B इज इक्वल्स टू 30 डिग्रीज. बिकॉज यहां पर हमारे पास दो कंडीशन आ सकती हैं, आइदर A माइनस B इज C दैट इज 30 डिग्री और B माइनस A कैन ऑल्सो बी इक्वल टू 30 डिग्री. पर B माइनस A कभी भी 30 डिग्री नहीं हो सकता, बिकॉज जब मैं B माइनस A निकालूंगा, B माइनस A टर्म विल बी अ नेगेटिव टर्म बिकॉज A इज ग्रेटर देन B. तो अगर एंगल A बड़ा है तो डेफिनेटली B माइनस A कैसा होगा? नेगेटिव टर्म होगा. इसीलिए हम A माइनस B इज इक्वल्स टू 30 डिग्री इक्वेट करेंगे. ओके, नाउ सो हमने फर्स्ट कंडीशन को एनालाइज किया, साइन ऑफ A माइनस B इज इक्वल्स टू हाफ को, एंड वी गॉट दिस एज द फर्स्ट इक्वेशन. नाउ ऑब्जर्व दिस कंडीशन, cos of A plus B is equals to half. So cos of A plus B, let D is equals to A plus B. मैं A plus B के सम को D से इक्वेट कर सकता हूं. मैं ऐसा मान लेता हूं कि A plus B का सम एक एंगल है, that is angle D. So from this, if sine of A plus B is equals to, cos of A plus B is equals to half, this will imply that cos of angle D is equals to half. Now this condition is very very important. Cos of angle D is equals to half, it means D कोई ऐसा एंगल है जिसका कोसाइन करने से हाफ आता है. एंड इफ cos थीटा इज इक्वल्स टू हाफ, देन व्हाट इज थीटा? सो यू कैन से दैट इफ cos थीटा इज इक्वल्स टू हाफ, इट इंप्लाइज थीटा इज इक्वल्स टू 60 डिग्रीज. यू नो दिस वेरी वेल. ओके, cos थीटा हाफ कब होता है? जब थीटा का वैल्यू 60 डिग्री होता है. सो इट विल इंप्लाई दैट इफ cos of D is equals to half, I can say that D is definitely equals to 60 degrees. And what is D? D is basically A plus B. So in place of A plus B,
in place of D, I can equate these two conditions and I will get A plus B is equals to 60 degrees. Okay. Now A plus B लेंगे या फिर B plus A लेंगे, it do not matter because यहाँ पर हम addition कर रहे हैं. Okay, and addition is commutative, you know very well. So A plus B is equals to 60 degrees. This is the second condition. The first condition is A minus B is equals to 30 and second condition is A plus B is equals to 60 degrees. Now what you have is, you have two equations and two variables. So you can solve them very easily. What we can do is, we can apply the concept of linear equations in two variables. We can see here the coefficient of B is positive, here it is negative. So what I will do is, I will simply add equation 1 and 2. So I will get A plus B as 60 degree and A minus B as 30 degree, and when you subtract these two values, you will subtract this, this is minus, this is plus, this is minus. So A and A will get cancelled. Sorry, I am adding the two equations. The sign will not change because I am adding the two equations. So what I will have is A plus B and A minus B. So I can see by adding the two equations, B and B will get cancelled and 2A is equals to 90 degrees. So this will imply that A is equals to 45 degree. So the value of angle A is what? It is 45 degree. Now angle A is 45 degree and A minus B is equals to 30 degree. So by putting this value in this equation, I will get 45 minus B is equals to 30 and B is equals to 15 degrees. B का वैल्यू कितना हो जाएगा? 15 degrees. B is definitely equal to 15 degrees. तो हमारे पास A का वैल्यू 45 डिग्री और B का वैल्यू 15 डिग्री आ गया. And this is what the question is. Okay. So you can see this question is not difficult. What the condition is, what the importance is, the importance of the table that we have formed. Okay. The values of the standard trigonometric ratios. Okay. The trigonometric ratios for standard angles. This is sine of some angle. So I got that A minus B is 30 degree. This is cos of some angle and I know the value, that is half, and cos of some angle is half only when this angle is 60 degrees. That's why I have used the two condition and it helps us to solve, it helps us to determine the value of A and B. Okay. So in this manner we have solved question number 14. It's very good question. You can mark it as a star because this question is important for exam. For your school exam as well as for NTSE. Okay. So trigonometry is, because it's a very basic topic, it's a very important topic in mathematics. That's why you need to focus very well on this trigonometric concepts. Okay. So you note this, then we will continue with 15th. Okay, now let us solve 15th question. It is based on the same concept that we have discussed in question number 14. So 15th question says, if tan of A plus B is equals to root 3 and tan of A minus B is equals to 1 upon root 3, where A plus B is greater than 0 degree and less than or equal to 90 degrees and A is greater than B, then find A and B. Okay, so let us solve this question. Question number 15. The tan of A plus B is given as root 3. Tan of A plus B is given as root 3 and tan of A minus B is given as 1 upon root 3, where A plus B is between 0 degrees and 90 degrees. So sum of two angles A plus B is less than or equal to 90 degree. So what does this mean? It means A and B are acute angles. A और B कैसे angles हैं? A और B acute angles हैं. Okay. Now A और B क्या हुए? Acute angles, and the condition
is that A is greater than B. A हमेशा B से बड़ा होगा. And what is our task? We need to find the value of A and B. So to find, it is the value of angle A and angle B. So let us solve this. Now we know that A and B are acute angles and A is greater than B. Okay, so definitely A minus B is a positive angle. It's a positive value. Rather B minus A is a negative value. So सबसे पहले हम इस कंडीशन को यूज करते हैं. Tan of A plus B is equals to √3. Now it is given that tan of A plus B is equals to √3. What is A plus B? A plus B is an angle. Because A is an angle, B is an angle, so sum of two angles will again give you an angle. So tan of some angle is equals to √3, and we know that trigonometric ratios have unique values, okay, for some standard angles for each and every angle. So tan of A plus B means tan of some angle is equals to √3. And if I ask you when this tan of some theta is equals to √3, थीटा की किस वैल्यू पे टेंजेंट ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो √3 के बराबर होगा? सो वी विल से इफ tan theta is equals to √3, it implies theta is equals to 60 degrees. अगर tan theta √3 है, so theta definitely 60 degrees होगा, because सभी एंगल्स कैसे हैं? एक्यूट एंगल्स. ओके, नाउ I am saying this that both the angles are acute. It's because of some reason. Okay, there is some reason which you will understand in class 11th or class 12th when you take mathematics as your subject. Okay, as or maybe as your optional subject when you take commerce. So in that case there will be angles which are more than 90 degree. अभी तक हमने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज सिर्फ और सिर्फ स्टैंडर्ड एंगल्स पे अप्लाई किए हैं, दैट इज एक्यूट एंगल्स पे अप्लाई किए हैं जो कि 90 डिग्री से कम है. लेकिन ऐसा नहीं है कि 90 डिग्री से बड़े एंगल्स पे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो अप्लाई नहीं होते. ओके, 90 डिग्री से बड़े एंगल्स पे भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज अप्लाई होते हैं, बट देयर आर लॉट ऑफ कॉन्सेप्ट्स, देयर आर लॉट ऑफ कॉम्प्लेक्सिटीज इन दैट पर्टिकुलर केस. That's why in your class 10th syllabus only the basic part of trigonometry is included. Okay, so we will not go in very much deep on this topic. What we will do is we will assume that the ratio of all the angles is positive. Okay, the ratio of all the angles, the trigonometric ratios of all the angles that we are studying is positive. That's why if tan theta is √3, I can simply write theta is equals to 60 degrees. बिकॉज tan थीटा की वैल्यू √3 और भी कई सारे एंगल्स पे होती है, लेकिन वह सभी एंगल्स 90 डिग्री से बड़े होते हैं. दैट्स वाई हमें उन्हें नहीं पढ़ना. हम सिर्फ और सिर्फ ऐसे एंगल्स को पढ़ेंगे जो कि 90 डिग्री या उससे कम वैल्यू के हैं. सो tan थीटा √3, थीटा इज इक्वल्स टू 60 डिग्री. वी कैन सिंपली राइट दिस बाय लुकिंग एट द टेबल. ओके, so what does this mean? If tan A plus B is √3, I can write A plus B is what? It is 60 degrees. This is the first condition. A plus B को हम directly 60 degrees कह सकते हैं. Then the second condition is tan of A minus B. It is 1 upon √3. Tan of A minus B कितना होता है? 1 upon √3. Now, अब tan of some angle is 1 upon √3. If I look at the table, then tan theta is equals to 1 upon √3, then theta is equals to 30 degrees. Tan theta 1 upon √3 कब होता है? Tan theta 1 upon √3 हमेशा theta is equals to 30 degrees पर ही होता है. 30 डिग्री से अलावा कोई एंगल नहीं है जहां पर tan theta is 1 upon √3. Now again I am saying there are many angles, okay, other than 30 degree where tan theta is equals to 1 upon √3, but we are not studying those angles because those angles are greater than 90 degrees. So tan theta is 1 upon √3, which gives you theta is 30 degree. So definitely here also I can see tan of this A minus B is 1 upon √3. So A minus B is
30 degrees. Okay, and this is the second condition. Now again you see there are two equations, two variables. Simply apply the concept of elimination method or any method, the method to solve the two linear equation or a pair of linear equation. So what I am going to do is I am going to add equation 1 and 2. Now why I am adding the two equations? It's because I can see the coefficient of A and A is 1 and 1, and rather for B is plus 1 and minus 1. So if I simply add the two equations, this plus B and minus B will get cancelled out. So I can write A plus B is equals to 60 degrees and A minus B is equals to 30 degrees. Now adding the two, B and B will get cancelled. 2 times of A is equals to 90 degree, which implies A is equals to 45 degrees. Now A is 45 degree and we have condition that A plus B is 60 degree. If you substitute this A is equals to 45, you will get B is equals to 15 degrees. So we have value of A as 45 degree and value of B as 15 degree. So you can see this question is almost same as that of the question question number 14. Only the thing is there are, in that case we have sine of theta and here we have tangent of theta, that is tan of theta. Okay, so this question is again of importance for exam, for your state board exam, school exam or for NTSC exam. Okay, so we have solved question number 15. So first note कर लीजिए, then हम 16th करेंगे. Okay, let us now solve 16th question. Now 16th question says if cos of theta minus sine of theta upon cos of theta plus sine of theta is equals to 1 minus root 3 upon 1 plus root 3, where theta is between 0 and 90 degrees, find angle theta. Okay, so question says, question number 16, it says cos of theta minus sine of theta upon cos of theta plus sine of theta is equals to 1 minus root 3 upon 1 plus root 3, and the next condition is given that this theta is between 0 degree and 90 degrees. This theta is between 0 degree and 90 degree. So what does this mean? If theta is between 0 and 90, it implies theta is an acute angle. Theta is definitely an acute angle. Now you might be wondering why every time this theta as acute angle, why every time in every question angle is given as an acute angle. Okay, why it is happening? It's because it is because if theta is greater than 90 degree, if I consider theta as greater than 90 degree, then there are many complexities that will arise to solve such a simple question. Okay, try to understand this. That's what I am trying to say. जब भी थीटा 90 डिग्री से बड़ा होगा, जब भी हम थीटा को 90 डिग्री से बड़ा करेंगे, कुछ ना कुछ कॉम्प्लेक्सिटीज यहाँ पर अराइज होंगी, जिस वजह से ये क्वेश्चन काफी टफ हो जाएगा. बट क्योंकि हम 10th क्लास के सिलेबस की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर हमें सिर्फ और सिर्फ एक्यूट एंगल्स से ही डील करना है. दैट्स वाई आप देखेंगे कि हर क्वेश्चन में जो भी एंगल गिवन है दैट इज एन एक्यूट एंगल, वह हमेशा 90 डिग्री से कम होगा और 0 डिग्री से ज्यादा होगा. नाउ वन मोर थिंग यू माइट बी वंडरिंग कि ये थीटा 90 डिग्री से कम है, ये तो समझ में आता है, लेकिन ये 0 डिग्री से बड़ा क्यों बताया गया, जबकि एंगल तो 0 डिग्री से बड़ा ही होगा. ऐसा हम सोचते हैं कि एंगल तो हमेशा पॉजिटिव ही होगा, लेकिन ऐसा नहीं है. एंगल 0 डिग्री से कम भी हो सकता है. -10 डिग्री, -80 डिग्री, -90 डिग्री, -50 डिग्री, इस तरह से भी एंगल्स को रिप्रेजेंट किया जाता है. एंड दैट इज बेस्ड ऑन सम कन्वेंशन. ओके, बट क्योंकि हमें उसके बारे में नहीं पढ़ना,
दैट इज द सिलेबस ऑफ क्लास 11th. दैट्स वाई यहाँ पर हमेशा आप क्वेश्चन में देखेंगे कि थीटा को 0 से 90 के बीच में ही बताया जाता है, या कोई भी एंगल हो, इट इज स्पेसिफिकली गिवन कि वह एंगल 0 से 90 के बीच में ही है. सो इसीलिए ये कंडीशन को समझना भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है. ओके, सो दिस इज द रीजन व्हाई थीटा इज गिवन एज 0 एज एन एक्यूट एंगल इन ईच एंड एवरी क्वेश्चन. ओके, okay, so this is the question, this is the conditions given, and to find, in this question I need to find the value of theta. Our task is to find the value of theta. हमें थीटा की वैल्यू को डिटरमाइन करना है. Now कैसे करेंगे? Let us try to understand this solution for this question. I can see ये हमें कंडीशन गिवन है. This is the condition that is given. So इस कंडीशन से हमें थीटा की वैल्यू फाइंड आउट करनी है. नाउ ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस. थीटा की वैल्यू फाइंड आउट करनी है मतलब हमें एक एंगल का वैल्यू फाइंड आउट करना है. क्या हम डायरेक्टली इससे एंगल का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं? ऑब्वियसली नॉट, डायरेक्टली तो नहीं कर सकते. देन फिर क्या कॉन्सेप्ट लगाएं, क्या कंडीशन लगाएं? हम ये सोच सकते हैं कि किसी तरह से इस इक्वेशन को एक सिंगल ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में रिड्यूस कर दिया जाए. अगर किसी तरह से हम इस इक्वेशन को एक सिंगल ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में रिड्यूस कर देंगे तब हम बड़ी आसानी से इस थीटा की वैल्यू को डिटरमाइन कर सकते हैं. ओके, सो व्हाट वी विल डू इज वी विल सॉल्व दिस कंडीशन, वी विल सॉल्व दिस इक्वेशन. कैसे सॉल्व करेंगे? हम इस LHS और RHS को क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, इस टर्म को यहां पर, इस टर्म को यहां पर. सो वी विल गेट cos ऑफ थीटा माइनस साइन ऑफ थीटा इंटू 1 प्लस रूट 3 इज इक्वल्स टू 1 माइनस रूट 3 इंटू cos ऑफ थीटा माइनस साइन ऑफ थीटा. ओके, नाउ मल्टीप्लाई दिस. Cos theta into 1 will give you cos theta. Cos theta into root 3 will give you root 3 cos theta. Okay, then minus sin theta into 1 will give you minus sin theta, and minus sin theta into root 3 will give you minus root 3 sin theta. And this is equals to, अब LHS को सॉल्व, RHS को सॉल्व करते हैं. This is 1 into cos theta will give you this is plus, okay, and this is minus. So 1 into cos theta will give you cos theta. Then 1 into sin theta will give you sin theta. Then minus root 3 into cos theta will give you minus root 3. Minus root 3 into cos theta will give you minus root 3 cos theta. Then minus root 3 into sin theta will give you minus root 3 sin theta. So the condition that we have is cos theta plus root 3 cos theta, then minus sin theta, and this is minus root 3 sin theta is equals to what? These four terms are equal to cos theta plus sin theta, cos theta plus sin theta minus root 3 cos theta minus root 3 sin theta. Okay, this is the condition that we have. Now in this equation, in this condition, I can see I can cancel cos theta and cos theta from LHS and RHS, and what else I can cancel out? I can see this is sin theta, this minus root 3 sin theta and minus root 3 sin theta, so this and this will get cancelled. So from this equation I will get root 3 cos theta minus sin theta is equals to sin theta minus root 3 cos theta. Now I can shift this minus root 3 cos theta from RHS to LHS and this sin theta from LHS to RHS. So you will get 2 times root 3 cos theta
is equals to sin theta, and sin theta will give you 2 sin theta. So you can see 2 and 2 will get cancelled out, and you will have root 3 cos theta is equals to sin theta. Now try to understand this equation. Root 3 cos theta is equals to sin theta. Can I solve it further? Can I reduce it further? Yes, it is possible. What I can see is, if I shift this root 3 in RHS and this sin theta in LHS, I will get cos theta upon sin theta is equals to 1 upon root 3. So cos theta upon sin theta is equals to 1 upon root 3. Now from this I can see cos theta upon sin theta is what? Cos theta upon sin theta is cot theta. So cot theta is 1 upon root 3. Now try to understand this equation. Cot of theta is 1 upon root 3. If cot theta or cot of some angle is 1 upon root 3, then what is the angle? Then what should be the angle? थीटा की क्या वैल्यू होना चाहिए कि cot theta 1 upon root 3 आ जाए? I can see from table, if I look at the table, I will get theta should be equals to 60 degrees. थीटा की वैल्यू 60 डिग्रीज होनी चाहिए अगर cot थीटा 1 अपॉन रूट 3 होता है तो, ओके? तो इस तरह से हमने थीटा की वैल्यू को डिटरमाइन किया. यू कैन सी हमने क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ इस इक्वेशन को सॉल्व करा. हमारा अप्रोच क्या रहा, हमारा टास्क क्या था? थीटा की वैल्यू को डिटरमाइन करना. अब क्योंकि यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो दिए थे, तो हमें इनडायरेक्टली ही थीटा की वैल्यू को डिटरमाइन करना है. थीटा की वैल्यू डायरेक्टली नहीं आ सकती. ये एक अलजेब्राइक इक्वेशन नहीं है जिसको आप सिंपली सॉल्व करके x का वैल्यू डिटरमाइन कर ले. यहाँ पर इस पॉइंट पे आके आपको ट्रिग्नोमेट्री का कॉन्सेप्ट लगाना पड़ेगा और टेबल में से देखना होगा कि cot थीटा 1 अपॉन रूट 3 कब होता है. ओके, तो दिस इज ऑल्सो गुड क्वेश्चन. सो दिस इज द सॉल्यूशन फॉर क्वेश्चन नंबर 16. ओके, सो इसे नोट कर लीजिए, फिर हम 17th करेंगे.